Ber Rwot, an pol kare alwongo ni acam acuc, i leb Acholi kilwongo ni wibye, muno lwongo ni politics. Ci acam acuc nyo ni wibye ni eni-ni ma kite ineno kwede i kare-ni ki i kare macon, ka iporogi inongo tye nini? An apwoyo matek tutwal. An angeyo ni wibye tye, wibye ocakke con paka wa wan wabiweko i lobo kany. Kop me wibye bene ocakke con i Acholi. Dong wibye en ma odonyo i Acholi-ni, con nongo lok me wibye onongo pe tye i Acholi tutwal. Dano onongo cung ki gin ma ludito omoko ma pe kicito ka yer. Pe kicuno bene dano. Ludito bedo piny ci gikati ki nena ki kikweda ci gin kelo bot lutino. Lutino tiyo kwede labonge lok mo iye. Dong an angeyo ni kit ma lobo bene lokke kwede kodi gin ma kilwongo ni wibye me doro gamente me lobo kombeddi tye. Ma an pe amito nongo ni wibye kobedi i yero ladit nyo won kom me kaka. Weko kaka kodi tye ka rwenyo matek tutwal. Politik kite leb mono waco kwede ma odonyo i bot kaka oweko kaka dong keto lutela mukene me kaka kun nongo kineno cente pa ngat mo-ni, kineno lonyone nyo kineno rom kwanne ma eno pe kit me tela i Acholi eno. Kineno anena ni in iromo kany. Dong ka adok i kit pa muno nyo pa gamente kit ma tye kwede-ni, mano dong gin ma pe genge pien wan dong watye i tela pa gamente. Kela ka wacone ni, Yang con ma wibye donyo-ni, onongo jo ma gin timo politik nyo wibye bot lwak-ki, onongo gin ngalle, gin lwalle, ngala ki lwalle. Ineno wai? Ma pe kiketo lok mo i cwiny. Ka inen wun wungalle, wun wulwalle wun ki omeru, eno gin mo marac peke iye. Ento i kare eni inongo ni dong dano cito ka yet, dano dong cito bene ka libbe me nekke i yo me politik ma dong kionyo remo iye. Cuna bene ma yang macon me wibye, in ka koni icito ka cuna, in icito icuno cuna, adwogi me telani gudo kom lwak ducu. Ento inongo kombeddi ni dano timo wibye, adwogine myero kudug i kom en ki wadine ki wadine manok. Ineno wai? Ma nyuto i kombeddi ni ka dong ineno o dong dano mito neke, tyen lokke ni ngat moni dong mito en io ka moni pi otte ki lutinone ki wadine. Ineno wai? Pi en i Acholi wibye eni-ni gin muweko kodi lutino Acholi tye ka rwenyo jo ma ineno gin luwibye-ni jone gin lucan loyo. Eh? An abedo ki par ma aneno dano, ee, ladit itenya dong ka man wa, kun jone gin lucan, yec cente pe botgi. Ento inongo ni dong ka gunongo gudonyo ka tino tic mo ni, gin dong cito ka kwo, pien can cwalo i kwo, i camcana. Ento wek in itel tela maber, pe icwal pekoni o weng i wi bye. Ti tic mo ma mamani ki babani opwonyi kwede. Ineno wai? Ci in ibitimo wibye maber, ibicito angala ma kadi ka dano pe oketo gen i komi, in imedde ki yomcwiny, pe icito ka mone ki dano, pe icito ka onyo remo pa dano. Ci mano kit ma an aneno kwede ki wibye eno, muweko ki can eni oweko wibye ma kombeddi tye-ni, Acholi dong gupokke oko. Acholi dong pe tye acel, inongo jo moni gicako politik-gi nyo cako wibyegi, nongo kitye ka weko jo moni cen wek gin enong gin moni ma gin aryo nyo adek moni keken aye gin ngeyo. Ci man an awaco ni eno tye gin marac. Mano kit ma an aneno kwede ki wibye ma i kare tye ka mano. Jami ma gudo kom kaka o tutwalle matek calo lok kom ayelayela pa Karamojong, War Debt Claimant, ki dong en lok kom bino pa Balalo. Yang con ki kit onongo gano obino yang con-ni, calo kare mujong onongo lokke tye con, onongo luwibye macon-ni gitero lokko nining? Kakare, kakare. Ah, luwibye macon ka inen gin mubino okemo kom kaka, kede lawibye ma tye kwene, lawibye ma tye kwene, kong dong kiketo lok me wibye piny, kicito ka kemme ki kaka. En peko mumako kaka-ni. En peko mumako kaka-ni. Ci kelo ka wacone ni. Acholi onongo gin bolo lok me wibye-ko piny, kicito ka ribbe i kit me kaka, ma ka gin mukemo kom kaka, gin mukemo kom Acholi, gin mukemo kom Lwo, kibolo pien an awaco ni wibye-ni pe onongo gin me tekwarowa. Kitiyo ki gin ma nongo ludito omoko. Oweko con ka gin ma obino kede dok wibye tye, In inongo tekwaro timme wa i lobo mukene calo Buganda. Ka gin ma kemo lok kom tekwarogi gibolo lok me wibyeko, ento weko ka in ikato kit ki kit lok mo keken i kal ma ka meggi kede ma tye i opic mubedo nining, Wang ocung iye. kong bolo oko kong cung iye. Ci oweko mano kit ma tye kwede eni ma pe bot Acholi. Bene protecting Rwot. En nongo nene. Bene ka calo peko mogo me tela calo en lok gudo mubedo rac-ci weng giribbe. Kiribbe woko kacel. An apwoyo matek kong Rwot. Kakare kakare. Ber. Ber ber.